Mamá. ¿Cómo hace la vaca? Mamá. ¿Cómo hace el gallo pastorito? ¿Y cómo hace el gato? Miau, miau, miau. ¿Y cómo hace el perro? ¿Cómo hace el tiranosaurio rex? ¿Y cómo hace el lobo? ¿Cómo hace el pollito? Oye, el pollito, el pollo. ¿Cómo hace el pollito? ¿Cómo hace el pato? Guau, guau, guau. Bien. ¿Y cómo hacen los bebés? ¿Y cómo hace la mamá? Bien.